't Is vo de film. Kiek nu. Wat is 't? Verdikke, gasten. We zien d'r were met e nieuwe vlog, hè. 't Is e endeke geleden, moa moe hier e ki kieken, 'k sta kik ip, 't is hier godverdikke koers vo de deure. 't Was e rit van Monseré of zo, 't was, moe hier e ki kieken. 'k Woar juuste were blazen ip e schuuflet. Ze goan eerst al were passeren. Ah ja, moe doar e ki kieken, vent. 't Is hier godverdikke bomvol met auto's. Dat is nu nog e ki wat. 'k Goan toch zelfs e ki buten goan sjouwen verkopen ook. Man, man, man. En zo nog zien, hè. Kiek, ah, de pietjes passeren. Hopla. Ja, 't zal geen koers zien. 'k Peis dat 't e bitje, oh, e show is van de politie. Passeren al twee polities achter elkaar. Moe e ki kieken, ze stoan d'r al zo dicht rond mien auto. 'k Zie dat nog nie te geire. Heb je dat gehoord, gasten? Dien loopt hier nu te zingen door zien micro. Ja, moa veel zie 'k nog nie, hè. Dat maakt ollemoale nog e bitje kabaal, gasten. Wat de godver is dat hier ollemoale, hè? 'k Peis dat de buurvrouw mie ook gezien èt. Allee, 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 Philippe Gilbert! Ja, zie 'k hier geen velo's passeren, hè. Alleen moa auto's en polities. En mensen dat d'r hier stoan, man, man, man. En 't hangt op d'r tank e plakkaat, geen publiek. Moe doar e ki an peizen. Ja, amai, wè, koers, dat is ook nie vo ik, wè. Veel liever de rally. Man, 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 nog gelijk. Er passeert hier geen velo. Were e motard, moa jongens toch. Wacht moa tot sebiet, 'k zal mie doar toch e ki goan buten placeren, zè. En e ki goed filmen. Enkel, hola, ze blazen hier ip e schuuflet. Pas ip, hè, gasten, houd junder vast, hè. An de kant, hè, an de kant, hè. Ah, kiek, stekt d'r eens e pul in de lucht. 'k Weet nie of je dat goed goa kunnen zien, 't zal d'r were toch e velo zien. Ah, kiek, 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 zie je ze hier, gasten? Hela, die smiet doar met e pulle. Smiet nie tegen mien auto, hè. Heb je dat gezien, gasten? Smeet doar gewoon nie met zien pulle. 'k Goan dan mien auto verzetten ook. Ah ja, mien auto stoat by the way te koop, hè, gasten. 'k Goan mien auto verkopen. 'k Zeg, 'k goan 'm noar de stroate zetten. Ja, 't is koers. Moa de mens smiet d'r met e pulle. 'k Goan 'm eerst goan verzetten, zè. Voilà, gasten, we zien d'r alwere. Ah, hele spie, kiek, zè, dat is hier e klak dat 'k gekregen èn van mien nonkel. 'k Èn d'r al buten stoan en e pulle gekregen. 't Zit d'r nog e bitje te in, wè. Moa ja, corona of nie, 'k goan d'r e ki van proeven, dat zeg ik. Ha, hier, zè. Moa 'k goan wel nie van de pulle drinken van eerst, ho. E bitje in 't glas. Wat kleur èt dat hier in, hè? Wow, 't is lik e bitje melkkleur, 't is me. Wat vindt toch? Oh, en dat riekt nog goed, wè. Ha, man, man, man. 't Is nog goed, wè, gasten. Wat vindt toch? As ze toch nog e ki passeren, we goan nu eerst moeten eten. En as ze toch nog e ki passeren, kan 'k ze wel e ki filmen as ze hier passeren ip stroate. Mien auto èn 'k ook e bitje verzet, want 't smeet d'r al verre zien pulle d'r tegen. Ja, die pulle lag d'r al verre tegen. En azo, ja. 'k Èn hier e pulle gekregen en 'k èn d'r nu van gedronken, zè. Goat wel zien of 'k dat hier goan overleven of nie. Allee, tot sebiet, hè, as ze passeren. Ja, gasten, 't is van dat, wè. Ze zullen d'r goan zien, zè. Heel de bende. Ach, 'k zal nu met mien klakke buten, ze kieken d'r ollemoale e bitje roar, moa ja, dat speelt mie geen rol, hè. Hola, kiek, hier is dat, hè. Hola. 't Is met muziek en ol, hè. Jepla. 3 minuten en 9 seconden. We goan d'r hier nog ons plezier in èn, zè, gasten. 'k Voel ik mie nu al zo'n bitje een echte koersreporter, hè? Koersreporter Arne, in 't West-Vlaams vaneigens. Hopla. De mensen kieken ollemoale roar noar ik. Ja, die koers die passeert hier nie. We zien, hola, were politie, politie. Wat is hier, wè, doa? Godverdikke, 't is hier fris, wè. Ja, were motards. Ho, dat maakt nog e bitje kabaal, die man. Ah, kiek, kiek, ze zien doa, ze zien doa. Goat wel zien, wè, gasten. Oké, wè, 't is e zak, wè. Moa vent toch, tel ze moa e ki, hè. Kiek, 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 kiek. Mensen, moe dat zien. En 't zoe toch moeten niet voelen als ze rommelen tegen de vlakte, hè. Ben ik daar redelijk zeker, hè. Hopla, ze smijten hier met zijn pullen. Ga ik weer smijten, hè. Man, man, man. Ah. En nu nog ik hier naar binnen. Ga genieten. Ja, kiek, oei, oei, 't komen er nog een paar achter ook. Hola, die is het, hè, peis ik. Oei, oei, oei. Allee, we gaan nu gaan eten, hè. Tot de volgende, denk ik. Ha, moet je hier een keer kijken, gasten. 't Is er al gourmet voor 't eten en al. Smakelijk, hè? Ha, ze zijn daar weer, hè, die leefmakers. Kiek, dat was 't, met een auto, mama en papa. En Julie staat daar wel in beeld, hè, ja. Een goede 30 seconden voorsprong op het peloton. Maar vent toch. Ben de kabouter, dat is hier al heel een dag bezig, hè, moet je weten. Maar vent toch, maar vent toch. Ah ja, kiek, ik heb ook al heel een dag mijn klaksken aan. Blijkbaar aan de overkant zijn er dan tussen twee koersvedetten staan. Ja, ik weet eigenlijk ook niet wie dat dat is, ja. Kiek daar eens, hè. De auto van Depraetere, de Subaru garage. Ha. Hey, en moet je weten, gasten, passeert hier heel snel een helikopter ook, hè. Ik kan nog voor de in beeld zetten, televisie ook. Ja, dat is hier live op tv te zien en al ook, hè. Dat zijn hier zotte dingen, hè. Maar vent toch. Kiek, hopla, weer de politie. Dat is wel zien, we dat. Hopla. Dat is eigenlijk zot, hè, dat is eerst een hele hoop auto's en brommers en moto's en weet ik veel wat nogal. En toen passeerden er een paar velo's, toen weer een heel deel en toen een heel bende velo's. Kiek, kiek, kiek. Hopla, 't is er een, gasten. Gaat 't wel zien. Hopla. Ik kan zien op televisie dat ze er robbelingen gemaakt hebben ook. Ja, ze laten er één keer allemaal op een hoop. En een paar in dik en al, ja. Kiek, gaat een helikopter hier wel horen. Hola, heel de bende is dat, hè. Tel een kudde, vent. Moet hier een keer kijken. Kiek, een helikopter daar ook. Maar vent toch, maar vent toch. Kiek dat hier op. Mensen. Hey, helikopter. Misschien zijn we in beeld, hè, gasten. Als je me ziet, zwaai een keer. Man, man, man toch. Ja, voilà, hè. Hey, je moet daar een keer kijken. Je vliegt daar in de helikopter. Dat maakt eigenlijk ook nog wel een kabaal, een helikopter, man, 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 zeg. Voilà, zeg, dat was hier eigenlijk de voorlaatste ronde. Ja, ik ga toch nog even filmen voor de laatste ronde en 't zal toch nog wel gedaan zijn. Oh, 't zijn er nog een paar. Ah, 't zouden die zijn die aan dik lagen. Ah ja, ze lagen er in één keer in dik, ja, ze waren een beetje vermoeid zeker, ja. Oei, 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 zie nog maar een hele bende. Ja, maar ik had gezien op tv, hè. Ze lagen er in dik. Een accident, een botsing, hè, ja. Tut, tut, yo. Maar vent toch, maar vent toch. Moet ook maar zien, zeg, voor hier heel rondjes te koersen. Allee, tot de volgende ronde, hè, gast. Wat dat ik hier nu zie, zeg, gasten. Loebas is ook aan 't supporten. Van door de bosjes. En wel, Loebas. Hij was ook aan 't supporten hier voor de koers. Ja, machtig, gasten. Machtig, machtig, machtig. Amai, gasten. Ik ben er een toer tegengekomen. We zijn hier aan 't kijken naar de televisie, hè. Ah ja, we hadden een paar accidenten, ik heb een pauze gezet voor een minuut of 5. En in één keer horen we er een helikopter passeren. De laatste ronde, kijk, dat wel gemist, die buiten. Maar ja, we zijn er nu aan 't kijken naar de televisie, kiek. Ze zijn er al een tummeltje gemaakt en al, ja. Ja, ja, dat kan gebeuren, hè. Vent, je moet dat een keer zien, vent. Ze smijten er aan alle kanten zijn pullen weg. Dat is eigenlijk niet normaal, hè. Ook een paar jongens van Arkéa. Ho, ho. Ah ja, heel gans gemist, hè, ja. Niet dan te... Krijgt toch weer een pulle tegen zijn hoofd. Man, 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 ja, voilà, zeg, ik ga het hier zelfs nog laten weten wie dat er gewonnen is. Ik ga dat op filmen hier, zeg. Ah ja, aan de meet, wie dat er gaat winnen. Allee, tot subiet aan de meet, hè, gasten. Ja, gasten, we zijn hier aangekomen in de laatste kilometer, hè. We moeten nou hier wel bekijken op de televisie, hè. Ja, ze zitten allemaal in één kudde, ja, zo te zien. 91 is Barbier, Pierre Barbier is ook... En eigenlijk, 't komiekste van heel die zaak is, hè, ik zit hier nog heel zat te kijken naar die koers en ik ken er nog geen eens de naam. Ik ken ik juist niet meer dolle van heel die koers eigenlijk. Maar ja, soit. Dus ik heb juist hier passeerd voor de deuren. Moeilijk, moeilijk voor Van Rijswijk. Moet dat hier een beetje goed filmen, hè. Van heel ver, van heel ver. Hola, kiek, oh la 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 la, zeggen ze. Verrassing. Dupont probeert nog. Dupont probeert naar het wiel van... Oh la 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 la. Dupont probeert nog, zeggen ze, ja. Partij nog in de sprint, maar... Patat, ze liggen daar, ze. Mijn mens toch. Durft het ook echt aan om voor de bocht al aan te zetten. Wat een vertrouwen, zeg, Merlier. Ho, ze liggen daar, ze, en dat is. Moest even in de remmen, was het wiel kwijt. Ah ja, dat komt ervan, hè, als ze weten ze hier in, ja. Ziet dat dan. Goed hoor, van Merlier. Voilà, ze, dat was de koers. Tot de naaste keer, hè, gasten.